Galiga fake sa ilalim. Hige umatake. Trap to jersey number 7. Tingnan na, barkadahan. Dali, Cruz lumayap. No good, rebound ni jersey number 2. Wala pa rin. Nakuha ni jersey number 4. Binigay kay jersey number 8. Binigay kay Oliva. Oliva freak. Binalik kay jersey number 0. Nakuha niya ulit. Binigay kay jersey number 18. Freak umikot. 18 pass to jersey number 6. Sidestep. Bumalik. Binigay kay jersey number 6. Jersey number 7. Back to jersey number 18. Wala. Nakuha ni jersey number 29. Wala pa rin. Put back. It's good. 50 seconds. Jersey number 7. Quarter. Lumipad. Wala pa rin. Shoot back. Binigay kay jersey number 17. Number 73. Cross cover sa gitna. Drop to jersey na. Maringal. Sa ilalim. Tatlo na lang ang alaman. Pero si Galiga. Extra lang kamadali. Rumatay lumayap. Wala. Nakuha ni jersey number 24. Umikot. Neto. Freak. Sumira. Second. Team crowd. Jersey number 24. Of the third quarter. Jersey number 28. Adang po madali. Lumayap. Nagmamadali. Jersey number 73. Making the move. Jersey number 73. Binigay. Sa labas. Binigay kay Galiga. Galiga atin for 2. Cruz. It's good. Jersey number 20 sa ilalim. Jersey number 24 umikot. Binigay kay jersey number 17. Binigay kay jersey number 17. Jersey number 11.